الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ثم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Сай дика хилда шун. قال الله تعالى, лакха волча Дала аьннад: أستعيذ بالله. ولقد آتيناك, оаха деннад хьона, سبعا, ворхӀ деннад оаха хьона, من المثاني, والقرآن العظيم, деза доккха дола Къуръан деннад оаха хьона, йоах Дала вай пайхамарга Къуръан тӀа. ТӀаккха из سبعا من المثاني яхар фу яхар да аьлча, أن الله تعالى, лакха волча Дала, من, дика даьд, على نبيه محمد صلى الله عليه وسلم, вай пайхамара тӀехьа а, вай пайхамара уммата тӀехьа а, بأن أعطاه, Дала цунна даларца, سبعا, ворхӀ аят, من المثاني долаш дола, даим кердадоахаш дешаш дола ворхӀ аят. وقال أهل التفسير, тӀаккха цу Къуръан аята маӀан деча Ӏаламнаха аьннад, из مثاني яхар, из ворхӀ аят Дала денна долаш дола малагӀа да аьлча, فاتحة الكتاب, вай дешаш дола Суратул-Фатихьат да из. وإنما سميت, цу вай ламаз бисмал оал-кх вай цох, из вай дешаш долча цу Фатихьатах مثاني аьнна цӀи тиллай, لأنها سبع آيات, ворхӀ аят да цунгахь. Цу вай дешаш долча Суратул-Фатихьатагахьа ворхӀ аят да цунгахь. كل آية, цу ворхӀанех хӀара аят, تعدل قراءتها, из Ӏа Ӏодешаро цо нийсхо ю, سبع القرآن, Къуръанах ворхӀ дакъа дича, ворхӀлагӀа дакъа нийсхо ю цо. ТӀаккха ومن قرأ فاتحة الكتاب, Суратул-Фатихьат дийша саг, أعطي, лургба цунна тӀаккха, ثواب من قرأ جميع القرآن, деррига Къуръан дийшачоа хулаш йоал хул цунна. Цхьан аят Къуръана ворхӀлагӀа дакъа маьл хулаш хилча, ворхӀ аят Ӏа Ӏодийшача, деррига Къуръан дийшачоа хулаш бола маьл хул цунна. ТӀаккха цох مثاني аьнна цӀи хӀана тиллай аьлча, цхьаькха наха аьннад, بأن آياتها, цун аяташ, سبع, ворхӀ да. وأبواب النيران, жожагӀатен наӀараш, سبع, ворхӀ я. فمن فتح لسانه, ший мотт дӀаболабаьр, ший мотт лебаьр, بقراءتها, из Суратул-Фатихьат Ӏодешарца из ший мотт дӀалебаьр, أغلقت عليه, цунна тӀехьа дӀакъовларгья, أبواب النيران, ворхӀе жожагӀатен ниӀ дӀакъовларгья цунна, ببركتها, из Суратул-Фатихьат беркат бахьанца, цу ламаз бисмала беркат бахьан долаш, ворхӀе жожагӀатен ниӀ дӀакъовларгья цунна, йоах. وقال النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара аьннад: لا صلاة, ламаз дац шоана, إلا بفاتحة الكتاب, ламаз бисмал дешача мара хьадечох ламаз хургдац, аьннад пайхамара. وفيه, цу Суратул-Фатихьатагахь, цу ламаз бисмалагахьа, سبعة آيات, ворхӀ аят да уж. ولها, цу ламаз бисмала, ثلاثة أسماء, кхо цӀи йоаккх цох. فاتحة الكتاب оал цох, Къуръан дӀадоладеш хьалхара доагӀа сурат аьнна. وأم القرآن, Къуръана нана аьле оал цох. وسبع المثاني оал цох. ХӀана سبع المثاني хӀана оал цох? Шозза долаш дола ворхӀ яхар да из. Шозза десса ворхӀ аьнна маӀан да цун. ХӀана? لأنها, из Фатихьат, نزلت على محمد صلى الله عليه وسلم, вай пайхамара тӀехьа, مرتين, шозза дессад из. في مكة, Макка из волча хана дессад из Суратул-Фатихьат. والمدينة, из хьавенача хана дессад из, из бахьанца шозза десса дола ворхӀ аьле оал цох, из бахьанца. وليس فيها, цу Фатихьатагахь, цу ламаз бисмалагахь, سبعة حروف, ворхӀ хьарф дац цунгахь. Цу Ӏарбий меттала долча хьуруфашта юкъе, цар деррига хьуруфашта юкъе, деррига хьуруфаш да цунгахь, ворхӀ алап мел доацар. ВорхӀ алап дац цунгахь. من حروف القرآن, Къуръан алапах ворхӀ алап дац цу Фатихьатагахь, цу ламаз бисмалагахь. الأول, хьалхара дар, са яхаш дола алап да. Лакхе кхо тӀадам болаш, са яхаш дола алап, из цу Къуръанагахь дац. ليس فيها, цу Фатихьатул-китаб, ламаз бисмиллагахь дац. ХӀана? اسم الثبور аьнна, хӀалакхилар аьнна дош доал цох, из са яхаш дола алап хьалха долаш. ومن قرأ الفاتحة дийша саг, يتجوز من الثبور, хӀалакхиларах кӀалхарваргва из. Из бахьан долаш дац цунгахь из. Са яхаш дола алап. الثاني, шоллагӀа дола алап малагӀа да аьлча, джим яхар да. Из джим яхаш дола алап дац цунгахь. Цу Фатихьатул китаб главный бисмиллагахь. ХӀана аьлча из джим яха алап хьалхадоагӀаш, джахӀаннама, жожагӀате яхаш йола хӀама я, из джим хьалхадоагӀаш хилча. ومن قرأ الفاتحة, из главный бисмилла дийша саг, نجي من جهنم، نجا من جهنم, жожагӀатенах кӀалхарваргва из. الثالث, кхоалагӀа дола алап, хо яхаш дола алап дац цунгахь. Лакхе тӀадам болаш дола хо яхаш дола алап дац цунгахь. ХӀана аьлча из хо яхар خوف яхачох да из, кхерам яхачох да из. من قرأ الفاتحة, из ламаз бисмилла дийша саг, لا يخوفه الله, Дала кхеравергвац из, يوم القيامة, къематдийнахьа Дала кхераволийтаргвац из. الرابع, диълагӀдар цу ламаз бисмиллагахь зайн яхаш дола алап дац цунгахь. ХӀана? Зайн яха алап хьалхадоагӀаш яр, аз закъум яхаш йола хӀама я. Закъум фу я аьлча, жожагӀатен чу хьатӀабаь бола хи ба из, цу чу бахача наха цу хинах, цу гаьнах хӀама дуадергда. من قرأ الفاتحة, из ламаз бисмилла дешаш хинна саг, أمن, тешаме хургва из, من أكل الزقوم, из закъум яхаш бола из хи баарах, из хӀама яарах Дала жожагӀате вохийтаргвац из. الخامس, пхелагӀа дола алап шин яха алап да. ليس فيها, цу ламаз бисмиллагахь дац из шин яхаш дола алап. ХӀана? شوى яхаш долча деша хьалхадоагӀа из. شوى яхар жожагӀатен чу саг воагавеш хилар да из цӀеро. من قرأ الفاتحة, из ламаз бисмилла дешаш хинна саг, حرم الله, Дала хьарам дергда, بدنه, цун дегӀ, على النار, жожагӀатен тӀа хьарам дергда из, жожагӀате вохийтаргвац из. السادس, ялхлагӀа дола алап, фа яхаш дола алап. Цу ламаз бисмиллагахь дац. ليس فيها, цу ламаз бисмиллагахь дац из фа яхаш дола алап. ХӀана аьлча, فراق яхаш дола хӀама хьадоал цох, саг къоаставар яхаш дола хӀама доал цох. من قرأ الفاتحة, из ламаз бисмилла дешаш хинна саг, لم يفرقه الله, Дала къоаставергвац из, بينه وبين من أحبه يوم القيامة, цуннеи цунна безача наха юкъе юкъ ца йолаш Дала къоаставергвац из. Шийна безача нахаца цхьана гулвергва из, из Фатихьат дешаш хинна саг, аьнна, йоах жайно. السابع, ворхӀлагӀа дола алап, зо яхаш дола алап да. ليس فيها, цу ламаз бисмиллагахь дац из алап. ХӀана? Зо яхар لظى яхачунах да из. لظى яхар жожагӀатен цӀи я из. من قرأها, из ламаз бисмилла дешаш хинна саг, ينجا, кӀалхарваргва из, من اللظى яхаш йолча жожагӀатенах. Из сенах хьахо аьлча, بدليل ما روي, дийца дола хӀама да في الحديث гахь, أن جبرائيل, Джабраил малайк, عليه السلام, قال للنبي, пайхамарга аьлар цо, йоах, صلى الله عليه وسلم. Джабраил малайк деса а деса, вай пайхамарга аьлар цо: يا محمد, хӀай Мухьаммад, аьнна, аьлар цо, صلى الله عليه وسلم. كنت أخشى العذاب على أمتك. Хьа уммата тӀехьа Дала царна Ӏазап даларах кхераш дар со. Даим из дагадоаллаш дар со. فلما نزلت فاتحة الكتاب, из ламаз бисмилла дессача хана пайхамара тӀехьа, أمنت, цул тӀехьагӀа тешаме хилар со, кхераш хиланзар со, аьнна, аьлар цо, йоах. قال, тӀаккха пайхамара из хаьттар, йоах, صلى الله عليه وسلم: لم يا جبريل؟ ХӀана кхерац хьо? ХӀанз тешаме хӀана да хьо? Хьалха хӀана кхерар хьо, аьнна, хаьттар цунга, йоах. قال, Джабраил малайка из аьлар тӀаккха, عليه السلام: لأن الله تعالى, лакха волча Дала, قال, Къуръан тӀа йоах: وإن جهنم, жожагӀате, йоах Дала, لموعدهم, царна чӀоагӀо яь моттиг я хьона, أجمعين, массаварга цу жожагӀате юхе гӀолла, цу жожагӀате воалавергва хьона, йоах Дала. لكل باب, масса йолча наӀара, منهم, царех, цу адамах, جزء مقسوم, ший-ший къаьст-къаьста дакъа хургда хьона, цу жожагӀате воала везаш. وآياتها, цу ламаз бисмилла аяташ, سبع, ворхӀ да хьона. فمن قرأها, уж ворхӀ аят из ламаз бисмилла дийша саг, صارت كل آية منها, царех хӀара аят хургда хьона, طبقا, цу сагаи цу жожагӀатен наӀара юкъе дӀаэтта, тӀабакъ хьахинна дӀаоттаду хьона из. ТӀабакъ яхар саго тура духьал отташ дола геба да из, щит оал цох, геба хинна дӀаоттаду хьона из, على باب جهنم, цу жожагӀатен наӀараи сагаи юкъе гӀолла дӀаэтта, дакъа хинна, геба хинна дӀаэтта. فيمر أمتك, тӀаккха хьа уммат, عليها, цу жожагӀате юхе гӀолла дале, سالمين, маьрша долаш дехьадергда хьона, аьнна, аьлар, йоах, уж ворхӀ аят ворхӀ наӀара юхе дӀаэтта. تمنى الخضر والإلياس. Хизар пайхамари Ильяс пайхамари, عليهم السلام. على 4000 سنة, 4000 шера сатувсаш вар из ши пайхамар. أن يعلمهم الله, Дала шоаш шиннена Ӏомадар Суратул-Фатихьат, из Фатихьат яха сурат шоашта Ӏомадар сатувсаш 4000 шу даьккхар Хизар пайхамарои Ильяс пайхамарои, عليهم السلام. فلم يعطيا, даланзар царна из тӀаккха. فلما طال تضرعهما, сол чӀоагӀа уж Далла хьесталуш, цу эзар шерашка уж хьесталуш, цар хьествалар дахденнача хана, إلى الله, Даьлага уж хьествалар дахденнача хана, قال الله, тӀаккха Дала аьлар цу шин пайхамарга: تلك, из Фатихьат яха из сурат, из ламаз, бисмилла, ذخيرة, дӀадилла уллаш да аз, кийчдаь хӀама да из. ادخرتها, аз дӀадиллад из, кийчдаьд аз из, لأمة محمد صلى الله عليه وسلم. Мухьаммад пайхамара уммата аз кийчдаь да из, царна дилла. ولكن, хӀаьта а, аьлар Дала, عليكما, шоана шиннена тӀехьа да-кх тӀаккха, أن تشربا ماء الحياة, цу ялсмалчара дийна хий мала деза оаш. Из дийна хий оаш моле, فإن شربتما, оаш шинне моле из хий, بقيتما إلى وقت حبيبي محمد صلى الله عليه وسلم, из Мухьаммад пайхамар, из валлалца йола ха, из хьаваллалца дийна хургда шо дунен чухь, из хий мала, аьнна, аьлар царга Дала. ففعلا ذلك, из хий мелар цар, فعاشا, тӀаккха вай пайхамар валлалца баьхар из ши пайхамар. فلما بعث الله محمدا صلى الله عليه وسلم, Дала вай пайхамар вайтача хана, أتياه, из Хизар пайхамари Ильяс пайхамари вай пайхамар волча баьхкар. فعلمهما رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамара цу шиннена Ӏомадар из ламаз, бисмилла. فقالا, аьлар цу шинне: الآن, хӀанз-м, تمت النعمة, Даьла ниӀмат кхоачаш хиннад тхона тӀехьа, аьнна. Из аьлар цу шинне. ТӀаккха فلا تزيد الحياة بعد هذا, тахан денз хьа дунен чухь дахар дезац тхона, аьнна, аьлар цу шин пайхамаро. Из ма аьллинге, فقال النبي صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро аьлар: لا تفعلا, иштта ма де, иштта ма ала. Из ма де. يا خضر, аьнна, аьлар вай пайхамара: عليك أن تعين أمتي في المفازة. Дунен чура дӀавалар са ма тувс хӀанз. Са уммата аренашкахь висача сага цига гӀо де орц хила деза хьо, аьлар Хизар пайхамарга вай пайхамаро. ويا إلياس, аьнна, аьлар Ильяс пайхамарга: عليك أن تعين أمتي في البحر, хьо форда чура орц хила деза, са умматах саг кӀалвисача гӀо дахьаш царна гӀо де, аьнна. Ши орц хила деза шоана, аьлар йоах вай пайхамара цу шин пайхамарга, صلى الله عليه وسلم. إن لله, Далла, ملكا, цхьа малейк да, تحت العرش, Ӏаршан кӀал да из, قائم, даим этта латташ, رأسه, цун корта, مثل رأس الآدمي, сага кортах тара ба цун корта. عن يمينه, цун аьттехьа, 70000 جناح, 70000 ткъам ба, وعن يساره, аьрдехьа, كذلك, 70000 ткъам ба. على كل جناح, хӀара ткъам тӀехьа, 12000 من الريش, 12000 бедарг йоал. على كل ريش, хӀара бедарга тӀехьа, صف من ملائكة, малейкех мугӀ латташ. على جبهة ذلك الملك, цу малейка хьажкӀа тӀа سورة الفاتحة مكتوبة, хьажкӀа гӀолла дани, деррига из ламаз, бисмилла яздаь да из. وعلى صدغه الأيمن, аьттехьа дола цун висок оал-кх вай цох, укх оагӀорахьа цу малейка سورة الإخلاص, Къул хӀу АллахӀ яздаьд, وعلى خده الأيسر, аьрда басилга тӀехьа شهد الله яха аят яздаьд. وبين يديه, цу малейка хьалхашка, 70000 صف, 70000 мугӀ ба, من ملائكة, малейкех. ينظرون, уж 70000 мугӀ малейкаш, إلى وجه ذلك الملك, цу малейка юхь тӀа хьежаш латташ. فيقولون, тӀаккха цу малейкаша оал, цу массадолча малейкаша: الحمد لله, оал цар. إذا قالوا, тӀаккха из ламаз, бисмилла Ӏодешаш, цун хьажкӀа тӀара цар из ламаз, бисмилла Ӏодешаш, إياك نعبد وإياك نستعين, аьнна, дӀатӀакхаьчача уж малейкаша, سجدوا, сужуд ду цу массадолча малейкаша. ТӀаккха цар сужуд дича, ونودي, кхайкарал доаккх, إليهم, цу малейкашка: ارفعوا رؤوسكم, шоай кортош хьалъайде, فإني, оал йоах Дала, со, قد رضيت عنكم, шоана раьза ва со, يا ملائكتي, са малейкаш, аьле, оал йоах Дала. ТӀаккха فيقولون, цу малейкаша оал: إلهنا, тха Даьла, وسيدنا, тха Аьла, فارض, хьо раьза хила тӀаккха, عمن قرأ فاتحة الكتاب, из ламаз, бисмилла дийшачарна раьза хила, من أمة محمد, Мухьаммад пайхамара умматах, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха فيقول الله, тӀаккха лакхаволча Дала оал: اشهدوا, оаш тешал делаш, فإني قد رضيت عنهم, царех раьза ва со, аьле, Дала оал йоах малейкашка. Иштта болх ба-кх Фатихьатул китабагахь. Дала из деша а, цунца Ӏамал е а, цу маьлага кхоачаш долда Дала.